Эки хүннүң мендизи-биле, мени Норбу Амырсанаа дээр. Мен травматолог-ортопед, мануальный терапевт мергежилдиг эмчи мен. Мээң саналым-биле, үениң негелдези-биле амгы бо үеде эмчи кижи YouTube каналдыг боор болза эки-дир ышкаш ийин. Чүге дизе аарыг кижиниң экирииринге, сегииринге эң-не чугула чүүл дээрге-ле ол кижиниң бодунуң аарыын билип, танып, медереп турары деп бодаар мен. Ам ону канчалдыр чедип аар дээрге, ам аңаа эки тайылбыр, тода эки тайылбыр херек болуп турар ийин. Ам эки тода тайылбыр ам чүгле хөй үе негээр болуп турар. Ам үениң эвээжи-биле болгаштың чамдык улустар болза, чамдык улустарның аарыглары болза чогум дөмей боор аан. Оон дөмей болганындан кижи бүрүзүнге база ол-ла чүвени элээн бир хире шак иштинде катап-катап тайылбырлаары харын элээн чүү, нарын, берге апаар болуп турар. Ынчангаштың мен бодаарымга, черле ниити билиглерни ынчалдыр тырттыргаштың үндүрүп каар болза, дыка эки деп бодаар мен. Оон камнаттынган үени шинчилел ажылынче чарып болур. Ынчангаштың бодунуң мергежилинге хамаарышкан болгаштың харын силерниң аарыгларыңарга хамаарышкан билиглерни шак-ла ынчалдыр үндүрүп тырттырар мен.